sang Dumangas, may lugar nga ginabalik-balikan. Sila ang talanalan, paborito gisang tanan. Kanamis ang mga pagkaon, lutong bahay na daw sa inyo lang. Sa barato nga budget, tiyan mo sigurado mabusog. Busilak o silak ang imong madumduman, kung ang tingin dyan nagkakalang. Homemade chicken patty, na mikit nga tilawan. Choy na init pa ang sabaw, chicken burger, burger stick, ikaw ginang mapapapawaw. DjVicDonoso III on the mix. Single o double, hindi kagid mabitin kasko. Mainit may sabor nga laing di sa tanan. Kaldereta, dinuguan kag adobo, may paaman pa nga sabaw. Sa Busilak, tanan manitan, wala kag isang hinusulan. Kahuay ka anay, dala ang pamilya kag barkada. Ang lutong bahay diri hindi makita sa iban. Ilaw ilang isa, mabalik-balik kagidya. Sa Busilak na sabor, pagkaon nga ginapanungdong. Sa mga gwapa pasang mga serbidora, ang hitsura permi lang manayanaya. Nagayuhong nga masinadyahong, kung makipot nagaki-ay pa. Busilak o silak ang imong madumduman, kung ang tingin dyan nagkakalang. Homemade chicken patty, na mikit nga tilawan. May linaga kaspachoy, mainit pa ang sabaw, chicken burger, burger stick, ikaw ginang mapapapawaw. Busilak restaurant, namigid balik-balikan. Pagkaon nga lutong bahay, sigurado gi ka mo malaway-laway. Balik-balik lang diri, ikaw ang ligan. Busilak serbisyo nga may gugma, amon ginahalat sa tanan. DjVicDonoso III on the mix. Busilak, namigid balik-balikan. Pagkaon nga lutong bahay, sigurado di ka mo malaway-laway. Balik-balik lang, diri ikaw ang ligan. Busilak serbisyo nga may gugma, amon ginahalat sa tanan.